originale Maury! Maury! Il galleggiante perchè mi fa cosi, chiuda la benzina Il carburatore Il carburatore com'è il nostro E' il galleggiante Ma si fomenta proprio quest'altro Guarda Guarda, fissi con i monoli così qua Eeeh! Ma no! Ma ferma! Ripartito! E' mo' lo faccio contento Finalmente Grazie a tutti! Ma no! Ma no! La faccio proprio Ma no! Ma no! Ma no! Ma no!